Radioka 5 de diciembre 1961 huatapimi kay Colta llaktapi kallarirka. Diospaj shimita huillankapaj kichwakunapuraman. Misionerokuna chikan chikan llaktakunata purishpa mana willaytukuna kashkamanta yuyarishka radiomanta Diospaj shimita huillankapaj. Punta locutor misionero Eduardo Llanes paymi kashka shinallatak paypak warmi Virginia. Kati watakunapi kichwakunapuramanta wawki Manuel Bueno paypish como locutor trabajaj kashka. Shinallatak kati watakunapi ña ashtawan trabajashpa katishkakuna Basilio Malán, Humberto Illapa, Cecilio Guanulema, shinallatak Jorge Viñán. Eso comenzó yo creo que en el año 1959, 58 tal vez. El doctor Donaldo Dilworth tenía interés. Él era médico y él formó una o compró una propiedad que es donde está la radio ahí en Colta ahora. Y él compró esa propiedad de una hacienda o de los dueños de una hacienda. Él, por ser médico, tenía entrada a donde los oficiales en Riobamba, tenía interés en la radio, tenía interés en medicina, y tuvo contacto con el gobernador de Chimborazo en ese entonces, que fue un señor Federico Martínez. Y por ayuda de él y con contacto con los médicos, los doctores médicos, ellos le introdujeron a los que tenían interés en la radio y él sacó permiso por medio de los de Riobamba, los de la más alta sociedad, por permiso a salir al aire con la radio. Y eso el gobierno les dio permiso. Si ustedes tienen listo para ir al aire en 3 meses, le damos permiso y le damos esta frecuencia. Entonces él vino acá a Quito y tenía contacto con uno de los ingenieros de HCJB, y ellos le ayudaron en construir la torre, poner el transmisor y todo eso en 3 meses. Y le concedieron el, como dice, la frecuencia. Y eso es lo que como comenzó. Como no era solo médico, tenía esa clínica ahí en Colta también. Entonces había el doctor Donaldo Dilworth, el doctor David Atkinson, Pedro Rivera, creo que era el nombre, que también trabajaba con la misión. Y habían algunos que de la sociedad en Riobamba, entre los mestizos, que fueron instrumentales en poder sacar la frecuencia al aire. Rayomanta yarini ñukanchikman tayta Eduardo apamushpa ñukanchikman rayota kurka, pero mana convidashpa, sino randishpa, randirkanchik ñukanchik. Y todavía chay rayota kaypi charikuna riki. Todavía funciona chay radio. Ñukanchikpak reliquia, lo mismo chashna charinchik Biblia nishun Nuevo Testamento kichwatapish todavía charinchik. Señora Julia trabajota riki. Kaypi pila wawata churana, kaypi shuk antenaka allpapak, shuk antenaka wayrapak, pero todavía funcionan. Pero ñukanchik kaypi chayka ñukanchikpak shuk reliquia, recuerdo, charina kanchik ñukanchik maymanta shamunchik ima kanchik. Entonces chaymi ñukanchikka nishun evangelioka ñawpakman rin. Solo Diospaj shimita rimak radiota apamushpa chaykuna imawan krikpika ña kurka, mana katurkachu, regalarka. Kay Chimborazo llaktapika misionerokunaka paykunala mana willi tukushpami radiokunata churashpa kay llaktakunata Diospaj shimita willashka, chaymantami krikkuna tukushka. 1980 watakunamanta radio ashtawan ashtawan ñawpakman rishkami. 20 añosta paktachikpi 1981 watapi hatun hatun tantanakuytapish kay Colta Majipambapi charirkakunami. Chay watakunamanta 90 watakunakama radio ashtawan Tayta Diospaj ayudawan, tukuy iglesiakunapaj ayudawan ñawpakman rishkami. Año 85 watapimi kutinllatak ashawan mushuk transmisorta apamunkapak nishpa Estados Unidosmanta wawkikunawan parlanakushka karka. Wawki pastor Nicolás Huambo, presidente de asociación kashpa, transmisorta apamunata yuyarishkami. 1989 watapimi kay Colta Majipambaman chayamurka. Chay shinami radioka tukuy ñukanchik kichwakunapajka shuk hatun yuyarina, ñukanchik wasi ukupi compañía kawsak sumak sumak radiomi kan. Kay punllakunakama radioka tukuy Diospaj shimimanta yachachinkapak, willankapak, chikan chikan llaktakunapi kawsakkunata ayudankapak, yuyachinkapakmi ñukanchik wasikunapi uyarikun. 1993 watapimi mushuk radiota equipokunata apamushpa sukta killakunapi instalacionta rurashka Eugenio Yuquilema, gerente de la radio kashpa, y Francisco Huashpa, presidente de asociación kashpa. 1998 watapika, wawki Víctor Domingo Valla, presidente kashpa, kutinllatak 2500 vatiosta charik transmisor mushukta kay hanakukupi churashka. Humberto Illapa ñami wañushka. Jorge Viñán, 1992 watapi ñami wañushka. Cecilio Guanolema, Basilio Malán, tukuy punta locutor wawkikunapish wakinkuna ñami ña edad avanzado wawkikuna kan. Chashna kakpika tukuy ñukanchik kichwakunapak shuk revistapi nishka shina, radioka kanmi shuk hatun kuri pakashka shina kichwakunapak shunkupi Diospaj shimita willankapak. Shamuk punllakunapakka kay radiomantaka yuyanchikmi ashtawan karu llaktakunapi uyarichun mushuk equipokuna chayamushkataka krinchikmi.